Zavalo, the software version that may have probably moody go. I didn't know what software version of the man, software version is a great crown around the software. Kulashi clinical thing name the probably like a coating or the Blomatica, tracing as a bully. Version people being the Atomia semantic version into the Shambra. Semantic version, Magat, the Hitsonga X1 but a mouse on Yawa. Young Baby, the software version of Tama version of Iloika, the Hitsonga X10 we give it. Yama Iska Jaloika. Major version of Kuzabu, Wanga Jaloika, minor version of Kuzabu, Ziga Jaro patch version, semantic version H1Z, patch version of proper, patch version, so I get a session of pro later look at the erratic body, Odiga, prison like low. Operation like that, Shinka muting, a program like that, Shinka muting must look at it. These are brands, some multi patch version of proper. The minor version so look at the feature day. Sai la hamuti masa sai di piang sang lai mu hamuti performance go go lo lâu la hamuti ma so lo ka ke minor version ko pro bia ba to bia so ka to ya sa ba minor version shin lo ka tu ka di patch version ko le 0 to pro bia ba ne major version so ka pro le so lo ka di minimum pro le mu di ko na breaking shin di khu di pro 4 version na di chain ka version na go version na ko cha ka version na ma sa ya hamuti version bro like now version Samabia Shinka Mutuka major version of bro. Major version of bro minor version the patch version the minus ZT 0 to bro. Sat down Santa Luraya Shinka Mutuka version 0.1.0 looks like 0.1.0 ma the Piang Samutina the feature like 2 la mute 0.2.0 so we do 0.2.0 ma now the piang samuti here so look at 0.3.0 now the piang sang so look at 0.4.0 na we third two lo ma the kilo 0.2.0 ma the show erratic of piang sang so the look at 0.2.1 0.2.2 0.2.3 third two lo ka the patch version ko 2 bia na yo bai na the user the now song ko ya application ko na application file the API ko file user di ko tong pyu khai ya end user ko tong pyu khai ya so lo ka tu version ko 1.0.0 to tama bia ko version yung now ka pre-release version so the pre-release version so ka the user ko ma tong khai khang testing လုပ်တဲ့ဆောက်မှာသူက pre-release version က pro ပြရပါတော့ pro ပြရဆိုဖိုက်ပါတယ် user ကမသုံးခိသည် set down စမ်းသပ်ဖို့အချိန် testing လုပ်ဖို့ဆိုလို့ကသူက version 1.0.0 alpha 1.0.0 alpha မှာပြောင်းစမှုတွေတခုတရှိုးဟိတယ်ဒီမှာ body error တိတွေ့လို့ကပြောင်းစမှုတွေဟိတယ်ဆိုလို့က 1.0.0 alpha 1.0.0 alpha တော့2စသဖြင့်ပဲပေါ့လား pro လောက်ခါပါ user အသုံးပြုလို့ရကို daily sign သုံးလို့ဒါမှမဟုတ် user ကဘာသုံးခွင့်ပြီးခဲ့ရဆိုလို့က 1.0.0 beta user အသုံးပြုနေတဲ့တော့မှာပြောင်းစမှုတွေတရှိုးဟိခါလို့က 1.0.0 beta တော့ 1 beta တော့2အဲ့ဒီတဖိဖိနဲ့တိုးလောက်ခါပေါ့နော်အဆိုင်တဲ့ browser ဆိုဒီဆောင်းပေးတယ် user ကလည်းအသုံးပြုခေလို့ဆောင်းပေးတယ်ဆောင်းပေးဆိုတော့ error မဟိအလုံးဆောင်းပေးဆိုလို့က 1.0.0 RC ဆို release candidate နဲ့စတင်ပြီး release လုပ်ရပါ version 1.0.0 HRC စိတ်ချရဆိုလို့ခါကြရော user တိလေးသုံးလို့ဆောင်ပြလက်ခါရဆိုလို့ခါကြမယ် RC ကို probe ပြီးမယ် 1.0.0 ဒါကြည့် launch လုပ်လိုက်လို့ရပါတယ်အောက်ဆုံးကနေ bit ဆိုတဲ့ဟာက metadata ကိုသူ့ရဲ့ free ကတော့ metadata ပေါ့နော် version ဒီကို pro လို့ခါကြတဲ့ metadata ကိုတော့ထိသွင်းပြီး problem မိပါ version မတူဒီ version ဒီမတူကွေးပြစကလေးဒီ metadata ကိုကိခါပြောင်း format ကစမဟုတ်ပါ bit ကို session ကထိလေးဆိုလို့ခါကြတဲ့ application ကဘေးလောက်လိုက်လို့ရလာတဲ့ ID ကို gate command ID တွေရောမှာ pre-release နောက်ကနေဒီပုတ်လက္ခဏာပေါ့နော် plus sign နဲ့ထိပြီးကြပါတယ်ကျွန်တော် pro လောက်ခါတဲ့စတီတောင်မကဒီစိတ်ဒီကိုတိချောင်းလဲဆိုလို့ကြခဲ့ကျွန်တော်ပြီးတဲ့ source ဒီပေါ့နော်ကျွန်တော်လေ့လာခါတဲ့ source ဒီမှာလော်ရောက်ပြီးcreation နေပါတယ်